Sonra yine parka ineceğiz. Tamam. Aa! Bu ne böyle? Bununla birisi içeride mi kaldı? Bir kapıyı kilitleyelim. Eyvah! İçeriden bir sesler geliyor. Kapat kapat. Spiderman! Vay canına! Marvel kahramanlarının burada ne işi var ki Öykü? Bilmem. Hadi bizim odaya da bakalım. Belki orada da bir tane Marvel kahraman vardır. Öykü gördün mü? Burası da farklı. Galiba burada da bir kahraman var. Ama içeriden ses gelmiyor. Bir bakalım. Aa geliyor. Bir yaklaşalım birazcık. Bir daha toplayalım. Sky da burada kilitli kalmış. Bütün çıkan kahramanlar da bir yere gidiyor değil mi Öykü? Evet. Neyse, Sky da bizi beklemeden gitti hemen. Hadi biz de içeri gidelim. Aa, bunlar da ne? Sky bize yumurta bırakmış herhalde. Yaşasın. Hadi gel yumurtalarımızı alalım. Bakalım içinde neler var. Bakalım. Aç bakalım Öykü. Ne varmış içinde? Tamam. Aa Öykü. Avengers Infinity War oyuncakları bunlar. Ben bunları çok severim. Bu en sevdiğim kahraman Hulk. Aa yanları yapışıyormuş Öykü. Hadi bir duvara at. Belki yapışır. Allah. Aa Öykü yapıştı oraya. Örümcek gibi duruyor. Cama atalım. Belki camdan oturur. Tamam. Atacağım. Hadi. Oo, buraya da yapıştı. Oo, takla atıyor. Aa, takla atıyor. Ne kadar güçlüymüş camın üstüne. Hadi diğerine de bakalım. Başka ne varmış? Tamam. Bakalım bundan hangi kahraman çıkacak? Bakalım. Wow. Öykü bundan da Hulk çıktı. En sevdiğim kahraman 2 tane Hulk çıktı. Bakalım bana ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Oo inanmıyorum. En sevdiğim Iron Man. Aa çok güzel. Kırmızı sarı. Benimki de yapışıyor mu acaba? Bakalım. Olmadı. Bunu da camda deneyelim. Tamam. Aa, bu çok yukarı gitti. Acaba benimki de takla atarak düşecek mi? Düştü bile. Ay ne kadar tatlılar küçük küçük. Evet. Benim
Acaba bundan da Iron Man mi çıkacak? Bundan da Iron Man çıktı. Iron Man. Hadi gel kahramanlarımızı yarıştıralım. Bakalım hangisi daha hızlı. Tamam. 3 deyince atıyoruz. Tamam mı? Tamam. 1, 2,